Lutu sobu na karomo ena loma ni bucabuca o Korowaiwai, nodra itikotiko na turaga ni Vatukaloko. Vanua makawa ni neimami vanua. Qo ni sa kala koto na siga ena loma ni vanua rarita toka qo. O, ka me sa siro toka yani daku Yasawa na matanisiga. Qo duri sara tiko qo ena ulu ni, vica na ulunivanua. Ena ulunivanua toka e daku qo na Kauvadra. Kau sarava sobu tu ni gauna sa kala sobu kina na siga. Ka vakaciri loloma dina na loma ni buca qo na Korowaiwai. Nodra itikotiko na neimami qase. Na vanua ra tekivu kina neimami qase. Toka mai muri ya na Kauvadra. Daku ni ulunivanua qo e muri tiko kina na Kauvadra Ridge, koya tiko mai muri ya. Dua tani na veibuli ni Kalou ena vanua qo. Kurabui ga kau sa galu qoroqoro. Au kalougata niu tamata meu lewe ni vanua yavusa Vatukaloko, ka meu lewena na vanua qo. Ka meu vakadinadina bula vei ira na luvei keimami ni mataka.